Kan caan kan program kan rak thawk lai. Pathian thangṭhatnak chungah lut ṭi hna usih. Tuzingka hi kan tlangtar a thar te si caah Luke thawngṭha dal nga caang linak te kha bik te ka vun rel ta lai. Bia a chim dih in Simon cu a thawh i, Tithuhnak lei ah khin nan lawng hi hei thawn deuh law, nangmah le hawile hna nih khan nan sur khan nga kha chep hna u, tiah a ti hna. Bawipa cu thangṭhat tuah u. Kan Pathian cu hla in thangṭhat hi a ṭha. Amah thangṭhat hi a nuam i a hmaan. Bawipa nih Jerusalem cu a remh ṭhan lai. Saltangmi hna kha a kirpi ṭhan hna lai. Lungkuaimi kha a damter hna i an hma kha a menpiak hna. Zeizong vialte a sertu cungnung bik a lianngan kan biakmi kan Bawipa kan Pathian na dawtnak na velngeihnak thawngin ni thaizing atu caan zongah nangmah tlang thiang a ra in nangmah thangṭhatnak caan ṭha caan sunglawi kan hmuh caah Bawipa misbik ah na cungah kan lung aa lawm i na min kan in thangṭhat. Maw Pathian Bawipa Salm caṭialtu nih cun minung menmen a simi hi zei ruang dah na dawt? Na hnakar ah na tenh i na sermi thil vialte na ukter tiah a ti. Minung kan cungah na dawtnak le na ṭhatnak kan ruah tikhan a lianngan tuk hringhran. Maw Pathian Bawipa na dawtmi na fale hna nih hin Bawipa hmailei caan ah na dawtnak le na ṭhatnak ka ruat ṭhan bu in kan nun hi nangmah caah a hmang khomi le kan nun hi nangmah caah aa pe khomi kan nun hi nangmah caah a siang khomi pumpak pakhat cio kan si nakhnga mu Bawipa kan Pathian na Thiang Thlarau ṭhawnnak nangmah nih lam rak kan hruai le run kan umpi ko. Tukum kan tlangtar Luk thawngṭha dal nga cang linak tithuhnak lei ah Bawipa tukum hi kan tlangtar mi a si. Hi kara mi vialte tukum kan Khrihfabu pi zong nih kan nun hi maw Pathian Bawipa a thuhnak lei ah kan pil i kan nun nih maw Pathian Bawipa na thawngṭha a chim khomi le kan nun in Bawipa kan Pathian zeizong vialte a langhter khotu mu Bawipa kan si nakhnga nangmah nih tukum chungah hin kan caah ṭha bik na ti na lam rak kan hruai lo run kan umpi ko. Ni thaizing nangmah kan in thangṭhatnak zong kan caan a hram kan thawk lai. Kan hram thawk lai in a dong tiang nangmah nih lam rak kan hruai. Thiang Thlarau ṭhawnnak in nangmah nih run kan umpi. Kan theih laimi kan hngalh laimi na bia na hla vialte hna zong nangmah nih thluachuahnak run kan pek piak law kan kiar lei ah Bawipa thazaang kan i lak cio i hmailei kan nunnak ah fim a kan chimtu lam a kan hruaitu na bia na hla si nakhnga nangmah nih thar in thlu run kan chuahpiak ṭhan ko. Kan nunnak kan caan kan sining kan zeizong vialte nangmah kut ah kan in pek ṭhan. Khamhtu Bawipa Jesuh Khrih min pakhat lawng bochan na sinah lunglawmhnak biachim buin thla kan cam Bawipa kan Pathian. Kan ni thla camnak kan ngeihpiak Bawipa nangmah na damnak cu kan Kan do man seh. Jesuh a si. Himnak hmun in kan zam lai lo, thlichia a hran a kan dor hna. Maw retheimi caah Jesuh kan lungpi, retheimi caah lungpi a si. Maw retheimi caah Jesuh kan lungpi, thlichia a hran a kan dor hna. Kan lungpi himnak fekpi, thlichia a hran a kan dor hna. Kan ni nei ah zungzal um tuah, thlichia a hran a kan dor hna. Maw retheimi caah Jesuh kan lungpi, retheimi caah lungpi a si. Maw retheimi caah Jesuh kan lungpi, thlichia a hran a kan dor hna. Vancung khua i a um kan Pa, na min upatnak um ko seh. Na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl run kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sualforhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianngannak le upatnak kha a zungzal na cungah um ko seh. Amen. Pathian sin pekchanhnak caan hmannak chung te ah nizan HBC Khrihfabu i a wi 103nak Chat Kawngsi meeting nih fehter cangmi 2020 chung Khrihfabu nunnak in Pathian sunpar lianngannak a lang khawhnak hnga kan tlangtar siseh, kan cheuhra cheukhat siseh, mission kan rianṭuannak in siseh, department le fellowship subcommittee kan rianṭuannak vialte, cun Khrihfabu i Khrihfabu nih kan caah rianṭuan ding chiahmi vialte Pathian sinah pekchanhnak ngei ding kan si. Cun 2020 in 2022 tiang thim caan a phanmi kan Khrihfa upa A group kan Khrihfa upa hna Pathian sinah pekchanhnak le kan church choir pakhat kan thim ṭhan i cu vialte cu Pathian sinah pekchanhnak ngei ding kha kan si. Kan tlangtar cu Luka thawngṭha dal 5 caang linak. Jesuh nih Simon Peter sinah a chimhmi ti thuhnak lei ah ti hi 2020 i kan Khrihfabu kan tlangtar. Cun cheuhra cheukhat hi 2020 chungah HBC Khrihfabu chungkhar in 620 kan si. Member chungtel in 2817 kan si. Cu nih cun Pathian ta a simi cheuhra cheukhat kha kan pek lai i kan i timhmi cu sing 3600. Cun HBC Khrihfabu mission rian kan ṭuannak kum 24 chungah kan lut cang. Tukum kan rianṭuannak ah mission rian kan ṭuannak ah kan i timhmi sing 50, cun a dangdang kan i timhmi zong tampi a um i cu vialte kha Pathian sinah pekchanh ding te kha kan si. Kum khat chung i rian kan ṭuan hnga dingmi a tam ngaingai. Sihmanhsehlaw Pathian nih rian ṭuan ding in ṭuanvo a kan pekmi, rian a kan khinhmi tlamtling tein kan ṭuan khawh nakhnga kan rianṭuannak program vialte zong Pathian sinah pekchanh ding kha kan si. Cu chung te ah kan state hall saknak zong a tel, kuattit biakinn saknak zong aa tel, cun a dangdang cawlcanghnak le rianṭuannak 2020 chung i a chuak hnga dingmi rian vialte zong Pathian sinah pekchanh in caan hman ding kan si. Cun thim caan a phanmi Khrihfa upa A group, Khrihfabu thimnak hruaitu commission hruainak tein thimnak cu kan tuah i minung 13 kan Khrihfa upa hna Pathian sinah pekchanhnak ngei ding kha kan si. Cun kan church choir leader pakhat Moses Van Bawi Uk, Van Bawi Ceu, oh, si, kan, sorry, Pathian sinah pekchanh ding te kha kan si. Kan dihlak thlacamnak tein pekchanh hna u sih law Bawipa sunpar lianngannak a lang khawh nakhnga. Kan Khrihfa upa A group 2020, 2022, kum thum caah kan thimmi hna cu Pu Sang He zaangfahnak tein pulpit hmai te ah vun kan chuahpiak u law Pu Sang He Pidawta sang in, cun Pu Tawk Cung Pidawta sang in, cun Pu Chan Cung Nin Pidawta sang in, Dawhlun sang in Pu Ngun He, Dawhlun sang in Pu Dar Mawng E, Dawhlun sang in Pu Fung Ling, Kuatit sang in Pu Ṭial Hnin, Kuatit sang in Pu Ṭial Hnin, Pu Min Phen Saka ah thimmi kha a si. Kuatit sang in Pu Cio Hlei, Palaka veng in Pi Ngun Hnem, Paleklen veng in Pu That Ci, Palekle veng in Pu Ling Bawi, Mangnu khua in Pu Cung Thawng le Pu Leng Hei. Cun kan church choir leader Moses Van Bawi Ceu. Cathiang ka rel hmasa lai. Nannih nih cun nan ka thim lo, keimah nih kan thim hna i a mun ding thei kha tampi va tlai tuah u tiah kan fial hna. Cucaah ka min in nan halmi paoh cu ka Pa nih aan pek hna lai. Cucaah nawl ka pekmi hna cu hihi a si: pakhat le pakhat i daw u, a ti. Zei thil nan tuah paoh ah minung caah si loin Bawipa caah ka ṭuan ti lungput ngei in nan lungthin dihlak in ṭuan u. Bawipa nih nan ṭuan man an pek hna lai kha philh hlah u. A mi ca i chiahmi laksawng kha an pek hna lai. A rian nan ṭuanmi bawi taktak cu Khrih kha a si. A rian nan ṭuanmi bawi taktak cu Khrih kha a si. Pathian nih thluachuah kan pepiak ko seh. Thla kan cam hna lai. A kan dawtu kan Bawipa kan Pathian, nangmah nih na derhmi HBC Khrihfabu nihin ni tiang na hmanmi cungah lawmhnak bia kan chimh. Hi Khrihfabu chung i chungkhar vialte nangmah caah rianṭuantu si ding in nangmah nih na kan umpi, lam na kan hruai, na kan hman caah na sinah lawmnak bia kan chim, na min kan in thangṭhat. Na fale na nunnak in kan tar. Thluachuah a kan pepiaktu nangmah rung si ko tiah na sinah kan in pekchanh. Maw kan Pathian, nangmah ta a simi cheuhra cheukhat na fale kan dihlak nih nangmah sinah kan put khawh nakhnga nihin ni tiang thazaang na kan pek bantuk tein thong nih le kum 20 chung zongah cheuhra cheukhat hi Bawipa ta a si tiin Khrihfabu nih maw kan Pathian nangmah sinah pek ding in kan timhtuahmi cheuhra cheukhat sing 3600 nangmah sunpar lianngannak a lang khawh nakhnga na sinah kan in pekchanh. Tlamtling tein nangmah sinah kan put khawh nakhnga kan dihlak nunnak chungah rian a ṭuantu nangmah rung si law kan i vialte hna song Bawipa sinin kan hmuhmi thluachuahnak Bawipa ta a si ti kha nangmah sinah lunglawmhnak tein kan langhter i kan hmuhmi chungin cheuhra cheukhat hi kanmah ta a si lo, Bawipa ta a si tiin nangmah sinah kan put khawh nakhnga le kan i pek khawh nakhnga thazaang a kan pe ṭhantu nangmah rung si ko tiah na sinah kan in pekchanh. Maw Bawipa kan Pathian, Khrihfabu a ningpi in thong nih le kum 20 chungah rian ṭuan ding maw Bawipa nangmah nih ṭuanvo na kan pekmi nangmah nih rian na kan khinhmi vialte hna na kut thiang chungah kan in chanh. Minung caah program kan suaimi a si lo. Minung pumpak pakhat caah program kan suaimi a si lo. Nangmah sunpar lianngannak ding caah nangmah nih kan thinlung chungah rian na ṭuan i nangmah sunpar lianngannak a langh khawh nakhnga nangmah nih kan i vialte hmang in maw Bawipa nangmah nih suaimi program a si. Na fale kan dihlak kan ṭuan khawh nakhnga na kut thiang chungah kan in chanh. Na fale kan dihlak thazaang un kan pe ko. Ṭhawnnak un kan pe law na bia in na Thiang Thlarau ṭhawnnak tein kum khat chung rian ṭuan ding kan ngeihmi vialte tlamtling tein rian kan ṭuan i a donghnak ah nangmah sunpar lianngannak a lang khawh nakhnga kan rian ṭuan hnga dingmi program vialte na kut thiang cungah kan in chanh. Hi rian a ṭuantu na fale hna kan dihlak kan si. Nangmah nih thluachuahnak he lam kan hruai ko tiah na sinah pekchan in thla kan cam. Maw Bawipa kan Pathian, Khrihfabu rianṭuannak chungah hruaitu nihin ni tiang na kan pekmi cungah kan i lawm. Atu ah nangmah hmaika a dirmi thim caan a phanmi A group chung i kan Khrihfa upa hna 2020 in 2022 kum thum caah nangmah nih thimmi kan Khrihfa upa hna an nunnak dihlak na kut thiang chungah kan in chanh. Pu Sang Hei siseh, Pu Tawk Cung siseh, Pu Chan Cung Nin siseh, Pu Ngun Hei siseh, Pu Dar Mawng E siseh, Pu Fung Ling siseh, Pu Ṭial Hnin siseh, Pu Ceu Hlei siseh, Pi Ngun Nem siseh, Pu That Ci siseh, Pu Ling Bawi siseh, Pu Cung Thawng le Pu Leng He siseh, an dihlak na kut thiang cungah kan in chanh. Nangmah nih thimmi nifatin te an nunnak chung tein a langh zungzal khawh nakhnga an taksa pum, an thinlung, an nunnak dihlak nangmah nih vun hmang law kan Khrihfa upa hna zong kanmah hi kanmah tein thimmi a si lo. Bawipa nih a kan thimmi a si. Amah rian ṭuan ding in a kan thimmi a si. Thei ṭha tampi a tlai khawh nakhnga chun he zan he rian ṭuan ding kan si ti kha philh lo tein nangmah he hmunkhat te ah hi Khrihfabu chung te ah sang le veng nunnak chung te ah nangmah an in thangṭhatnak chung te ah maw Bawipa an taksa an thinlung an nunnak in an cawl an cang i Khrihfabu rianṭuannak chung zongah thazaang ngei in nangmah caah rianṭuantu an si zungzal khawh nakhnga thluachuahnak he lam un hruai ko hna tiah na sinah thla kan cam. Damnak un pe hna, ṭhawnnak un pe hna. Hi vawlei nunnak i nangmah caah rianṭuan lio te ah harnak tampi an tong lai. Lungrethei khuaruahhar vansang in nunnak caan an hman caan an um lai. Cu tikah nangmah nih philh hna hlah law thazaang a petu, lunglawmh hnangam daihnak a petu, damnak a petu nangmah rung si ṭhan ko tiah na sinah thla kan cam. Anmah he aa tlaimi chungkhar vialte hna zong nangmah nih umpi hna. Hi na fale hna Khrihfa upa dirhmun in rian an ṭuan cangka tein chungkhar an dihlak zong kanmah zong Bawipa caah rianṭuantu kan si ti kha zeitik hmanh ah philh lo tein thazaang petu, a bawmtu, thlacam piaktu dirhmun tein an dir cio khawh nakhnga anmah he aa tlaimi chungkhar vialte hna zong thluachuahnak he nangmah nih umpi ko hna. HBC Khrihfabu music lei in choir lei in nihin ni tiang nangmah nih thluachuah na kan pe piak i kan i lawm tuk hringhran. Khrihfabu music lei in choir lei in rianṭuannak tlam a tlin chin khawh nakhnga church choir leader kan fapa kan naupa Moses Van Bawi Ceu nangmah nih na kan thimpiak caah na sinah lawmnak bia kan chim. Hi kan fapa a nunnak dihlak na kut thiang chungah kan chanh. A taksa pum, a thinlung, a nunnak, a aw a zai, a thiammi vialte nangmah sunpar lianngannak a lang khawh nakhnga nangmah nih vun hmang law damnak le ṭhawnnak, lunglawmh hnangam daihnak tein HBC kan music rianṭuannak chungah kan church choir rianṭuannak chung te ah maw Bawipa nangmah nih hmanmi fapa dirhmun tein a dir zungzal khawh nakhnga a taksa pum a thinlung a nunnak tila nangmah nih vun hmang in Khrihfabu caah sang le veng caah thluachuah kan pe piak ko tiah na sinah thla kan cam. Amah he aa tlaimi nulepa u le nau chungkhar vialte hna zong nangmah nih thluachuah pe hna. Maw Bawipa kan Pathian, na fale hna minung kan si. Minung dirhmun in na rian thiang ṭuan hi kan caah a har tukmi kha a si. Sihmanhsehlaw nangmah nih na kan umpi a si ahcun kan ṭuan kho ko lai. Cucu kan zumhnak le kan dirhmun kha a si. 2020 chung i nangmah nih kan caah thluachuah na pekmi vialte hna maw Bawipa na rian ṭuannak chung te ah kan dihlak rian kan ṭuan lai i thazaang a kan petu a donghnak ah nangmah sunpar lianngannak a lang khawhnak hnga thluachuah kan pe piak ko tiin kan Bawipa Jesuh Khrih min thla kan cam. Bawipa kan Pathian. Kan Khrihfa upa hna, kan church choir leader, Bawipa Pathian nih thluachuah in pe na in in zohkhenh ko na seh. Bawipa Pathian nih nan cungah a hmai tlanter sehlaw vel in ngei ko hna seh. Bawipa Pathian nih nan cungah mithmai ṭha in pe hna in damnak, lawmhnak, hnangamnak le Bawipa rianṭuannak chungah thei ṭha a chuahtertu Bawipa nih hmanmi nan si cio khawh nakhnga Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh. Tuzingka Baibal kan cawn dingmi Timote cakuat pahnihnak dal thum caang ruk in caang kua tiang kha tawinak tein cawn khawh kan i zuam lai. Caang ruknak. Hi hna pawl a cheukhat cu mi inn chungah khan an va lut i nu derthawm pawl an sual thilrit nih a rak nenhmi hna le an duhnak nih a kenkip i a rak vahpi lengmangmi hna kha an va lak khawh hna. Caang sarihnak. Hi nu hna hi cawn le hngalh a duh zungzal ve ṭung, biatak a hngal kho bal ṭung lomi an si. Hika zawn ah caang ruk nakin caang kuanak tiangah tlangpi tein Paul nih Timote thazaang a pekmi kongah pahnih kan hun hmuh khawhmi cu cawnpiaknak hmaan lo a kalpimi hna, cawnpiaktu hmaan lomi kong le zumhnak lei ah a derthawmmi hna nu kong kha cucu a hun langhter. Cawnpiaknak hmaan lotu hna nih hin Zumhnak lei ah a derthawmmi hna nu hna sinah an luh an chuahnak cucu hika ah fiang tein a hun langhter. Greek mi hna nih an rak kalpi ngaingaimi cu Greek mi kan ti tikah hin Paul nih Efesa khua rian a ṭuanmi Timote sinah ca a kuatmi a si caah Efesa khua hi Greek nunphung le sining nih a rak chilh taktaknak hmun a si caah Greek dirhmun kan hun chimnak kha a si. Greek mi hna nih an kalpi ning in cun zumh awk a tlakmi nu le upat awk a tlakmi nu hi mi zapi hmai ah chuah lang a rak si lo. Mi hmai zongah biachim a rak si lo i dai tein rak um a si. Zapi hmai ah duh paoh in le ningcang loin rak chuah a rak si lonak le biachim a rak si lo. Cu bantuk dirhmun ah cawnpiaktu hmaan lo hna nih nu pawl zumhnak lei a derthawmmi hna sinah an leng an kai hna i cawnpiaknak a phunphun cucu an rak ngeih hna. Cu bantuk nu hna nih cun cawnnak hi an duhmi hi kamkhat in cun a ṭha ko ti si. Sinatein kamkhat ah ralrin awk a rak herh ngaingaimi cu cawn duh tuk le thil thar duh tuk hi zeimawzat caan ahcun zumhnak le tuahsernak a thlen ṭung lo ahcun a zuangzammi dirhmun ah a dirter tawnnak hna kha hika hmun ah a lang. Hika zawn ah nu hna dirhmun ah a ṭhat venak cu cawn le hngalh an duhnak te hi a si ti si. Sihmanhsehlaw kan chim cia bantukin ralrin awk a rak herhmi cawn le hngalh cu an rak duh tuk natein an nun ah a ummi cu zumhnak ah le thlennak ah tuahsernak le zumhnak ah thlennak nun ngeihnak ah hin an i thlen khawh lomi nun nih hin cucu an nunnak ah theipar ṭha a rak langhter kho lo ti si. Hika zawn ah cawnpiaktu hmaan lomi a hun langhter i Marcus timi nih hin cawnpiaknak a phunphun a ningcang lo hin a rak cawnpiaknak hna kha kan hmuh khawh. Zeitluk tiang dah rak ti hna ti si ahcun kha bantukin an rak nu pawl nih zapi sinah duh ning paoh in le ningcang lo dawhcah loin rak um ding a si lonak ah khan an rak cawnpiak hna i zeitluk tiang dah rak ti hna ti cun nu pawl nan ka hi pauter ve u law nanmah nunnak ah hin biaphuan khawhnak tiang a phan ve lai. Cucaah cun nan nunnak ah reh tukmi dirhmun chungin khan nan luat khawhnak dingah nan nun i pe u ti tiang a rak ti hna ti si. Zeimawzet Bible thiam pawl NT Biakam Thar thiam a A ṭial thiammi hna nih an ṭialmi cheukhat ahcun an pum tiang an rak pek ti kha a lang. Chim duhmi cu cawnpiaknak ah an rak zuangzam i thil hi a ning ma ning lo, a ṭha ma ṭha lo ti thleidan thiamnak le thleh khawhnak nun an rak ngeih lonak kha cucu a rak lang. I zei ruangah ticun rak reh tukmi nunnak in chuah an rak duh tuk ve i hngalh duh le cawn duhnak kha cu a rak ṭha tuk ko natein cawnpiaktu hmaan lo hna nih ningcang loin an rak kalpi mi ah an zuangzamnak kha hika hmun ah kan hmuh khawh. Cu lawng si loin Gnostic cawnpiaknak kan cawn lengmangmi kan hun nolh ṭhan a si ahcun Gnosticism timi Gnostic cawnpiaknak i an rak kalpimi pakhat te hika zawn ah kan char a si ahcun vawlei sinak hi vawlei kan nunnak hi cu a thurhnawm tukmi a si ti si. Thlarau sinak hi a thiang tukmi a si caah vawlei i pehtlaihnak hi kaltak zau in thlarau sinak tu ah hrambunh amah lawnglawng ah hrambunh ding ti an i cawnpiaknak nih hin nu pawl innchungkhar khar ah vale he i pehtlaihnak ah cucu thazaang a derter ngaingai ti si. Vale he i pehtlaihnak ah cucu um awk a si lo ti tiangin an rak kalpi tikah innchungkhar khar ah buaibainak tampi a rak chuahnak kha hika hmun ah kan hmuh khawh. Caang riatnak ah Jannes le Jambres nih Moses an rak doh bantuk khan hi mi hna hi biatak a dohtu an si. Annih cu an ruahnak ṭha tein rian a ṭuan ti lomi, zumhnak lei i zeihmanh a si ti lomi an si, tiah a ti. Hika zawn ah Jannes le Jambres timi min kha a hun hman. I Biakam Hlun kan zoh a si ahcun Exodus dal sarih caang riat in caang 13nak kan zoh tikah Israel miphun pawl sal i an rak tan i an luatnak dingah hin Moses le Aaron nih Pharaoh sinah an kal i an ṭhiangṭhunh kha rul ah an rak canternak kan hmuh. Kha rul i an canter lioah khan mifim camhthiammi tampi Israel mi lakah an rak um ve ti si. Kha Baibal kan rel zongah khan anmah lak i mifim pawl nih ṭhiangṭhunh rul ah an canter ve tinak kha kan hmuh khawh. Asinatein Moses te ṭhiangṭhunh nih an rul nih khan cu an rul pawl cu a dolh ti kha Baibal ah kan hmuh khawh i hika hmun ah an min theng tein Pathian biatak a dohtu hna minung kha a hun langhter i Baibal ah Jannes le Jambres an si ti si. Hi minung hna hi kha lio i camh a thiammi hna mifim mi hna kha si hna sehlaw a dawh ti an ti. Cu lawng si loin Israel mi hna nih Pathian kha an mertak i sui cawfa an ser lio ah khan hi hna hi i tel ve hna sehlaw a dawh ti an ti. Hika zawn ah zei ruangah dah Biakam Hlun hmanh ah an min a langh lomi Biakam Thar Timote chungah a langh hnga ti kha mifim pawl nih an hun dothlat an hlathlai tikah Paul hi Gamaliel tangah mifim tuk cathiammi a rak sinak nih hin Biakam Hlun i a lang kho lomi min tiang kha a cawnnak a san tuk ruangah hin hika zawn ah hin an min tiang thlir khawh in a hun langhter khawhmi a si tiah mifim mi tampi nih an hun langhter. Cucaah hika ah hun hmuh khawh a simi cu cawnnak a rak ngeihnak nih ṭhathnemnak a peknak, cawnnak ah a sangmi a rak si hratnak cu hika hmun ah rak langh khawh lomi min tiang hika zawn ah a hun langhter khawhnak kha cucu kan hmuh khawhnak a si. I Caang kuanak ah sihmanhsehlaw an hlawhtlin chung cu tawite lawng a si ko lai. Moses a rak dohtu hna Jannes le Jambres an hruh a langh zau bantuk khan an hruhnak cu mi nih an hmuh zau ko lai tiah a ti. Cawnpiaknak hmaan lo kan timi le biatak dohtu kan timi hna hi Khrihfabu ah an um lengmang ti kha hika zawn ah Paul nih ralrinnak a pekmi a hun langhnak a si. Nifatinte Khrihfabu i ṭhithruainak zongah hin cawnpiaknak hmaan lo le biatak a dohtu cawnpiaknak ningcang lo hi cucu an um lengmang ko lai ti a ti. Cu bantuk dirhmun ah Timote nang cu lungsau tein le Pathian biatak biatak tu kha i tlaih in cu cawnpiaknak hmaan lo le biatak a dohtu vialte hna kha i ralrin tein na um awk a si ti kha cucu kan cawn lengmangmi kan hun nolh ṭhan a si ahcun hika hmun ah a lang ṭhanmi a si. Cawnpiaknak hmaan lo kan timi hi an theipar in a lang zau ko ti si. Amah belte pakhat a rak rawh vemi cu kha cawnpiaknak hmaan lo pawl nih Khrihfabu chungah le mibu chungah tuaitamnak an hun kalpi tikah hin an theipar cu a lang zau ko natein caan zeimawzat chungah mi tampi an hrawhnak hna tu hi ralrin awk ngaingai a si ti kha cucu Khrihfabu kip zong a kan hngalhtermi cawnpiaknak a si. An theipar cu caan saupi cu a nguh lo sinatein kha zeimawzat caan chungah mi tampi zumhnak an pialter hna i an zumhnak in cucu an hrawh hna i an nunnak ah theipar ṭhalo a langh tawnnak cu cu cawnpiaknak hmaan lomi nih cawnpiaknak cawnpiaknak hmaan lomi hna nih an cawnpiaknak hna ruangah sinak kha a langhnak a si. Pathian biatak kan timi hi cu bantuk camh a thiammi hna le cawnpiaknak hmaan lomi hna nih zeitik hmanh ah an do kho bal lo tinak zong khi hmun ah a lang. Cucaah cun Timote nang cu biatak a simi Pathian biatak tu ah khan i tlaih ko law pawngkam ah zeitluk hnahnawhnak, luritnak le buaibainak a um ko zongah a nungmi Pathian kha i tlaih law cu Pathian naa tlaihnak thawngin cu vialte cu ralring tein le fimkhur tein kalpi khawh i zuam ti kha hika hmun te ah a hun langhternak kannih vialte ca zongah thazaang a kan peknak si. Bawipa nih thlua kan chuahpiak ko seh. Cathiang ka rel lai. Bawipa cu na chawva le na thilri theitlai hmasa bik hna in upat tuah. Cun na rawl inn cu khat thluahmah in an um lai i na mitsur nennak khor cu mitsur hang in an liam lai. Miphun ah pumkhat kan si. Lunglawm thanuam in Bawipa cu thangṭhat u sih. Kan pum cungah hin nge tampi kan ngei i hi nge vialte hi rian dangdang an ngei cio. Cu bang kan nih zong mi tampi kan si nain Khrih he pehtlaihnak thawngin pumkhat kan si. Lai miphun vialte Bawipa ram ca hmun khat kuttum bang dirh in Khrih ah pumkhat kan sinak langhter u sih. Nahchuah zer ngei lo dawtnak he lungrual in kan leng ṭi lai. Khrih ah pumkhat kan si. Kan pum chungah hin nge tampi kan ngei i hi nge vialte hi rian dangdang an ngei cio. Cu bang kan nih zong mi tampi kan si nain Khrih he pehtlaihnak thawngin pumkhat kan si. Lai miphun vialte Bawipa ram ca hmun khat kuttum bang dir in Khrih ah pumkhat kan sinak langhter u sih. Nahchuah zer ngei lo dawtnak he lungrual in kan leng ṭi lai. Khrih ah pumkhat kan si. Thil ṭhalo huai in thil ṭha kan i tlai lai. Miphun lianngantertu thil hna kha kan ṭan lai. Wow, wow. Pakhat le pakhat Khrih unau bangin kan i ton lai. Miphun ah pumkhat, zumhnak ah pumkhat kan si. Bawipa min thangṭhat siseh. kuttum bang dir ṭin. Khrih ah pumkhat kan sinak langhter u sih. Nahchuah zer ngei lo dawtnak he lungrual in kan leng ṭi lai. Khrih ah pumkhat kan si. Khrih ah pumkhat kan si. Thluachuah bawngmalza kan sawmtu kan biak kan Pathian na sinah lawmhnak he thla kan cam. Zeitintiah ni thaizing na tlang thiang ah ra in na thluachuah rel zia kan thiammi le kanmah le kan i thlehbauh ning cio in na hmaika ah cheuhra cheukhat in siseh, kutput thawhlawm in siseh, thlaithar le Bawipa a hmasa bik kan hmuhmi chaw le va saṭil arva le Bawipa kan Pathian ei le din vialte zong in siseh, na hmaika kan rak put ṭhan cang. Hi thil vialte hi nangmah na kan cawnpiak bantukin nangmah ta an si caah na sinah kan ratpimi a si. Bawipa, nang nih a thiang in kan cohlan piak law, petu hna thinlung chungah an nunnak ah hmual ngei in, Bawipa sullam ngei in, an thinlung ah daihnak hnangamnak an hmuh i an kawl an hawlnak an ṭuan an kawlnak ah na thluachuah bawngmalza a thar in na sawmh hna i nangmah he a zungzal i pehtlai tein thanuam le lungawi tein na sinah pek zia a thiammi le aa lawmmi kan si khawh nakhnga hi kan chawva le kan thinlung kan nunnak zeizong vialte na kut thiang ah hlan in a kan khamhtu Jesuh Khrih min pakhat bochan in thla kan cam kan Pathian. Amen. Vancung khua i kan Pathian nih mission rian cu a thangṭhatmi a si caah kannih zong nih kan ṭuan a herh. Zumtu taktak nih cun mission rian an ṭuan. Pathian dawtnak thawngṭha an chim. An nunzia in Khrih zultu an sinak kha mi mithmuh in an langhter tawn. Khrihfa mi hna nih cun Pathian ṭhatnak kan hngalhnak Baibal hi kan rel a herh. Cunglei thlarau ral teinak nung a si. Sinain Kan kan lio ah ding tein kan hruaitu Baibal thiang a si caah Khrihfa mi hna nih Baibal in tlai u sih. Khrihfa nun le thlacam hi ṭhen khawh si lo. Thlacamnak hi kan raithawinak. Zeizong sertu nawlngeitu Pathian sinah kan sining kan khua a si caah. Thlacam lo in Khrihfa nung a dam kho lo. Zumtu kan ca thlacamnak cu sual rianṭuannak kan teinak hriamnak a si. Zumtu hna thlaza cam kan herh. Khrihfa mi hna nih cun Pathian ṭhatnak kan hngalhnak Baibal hi kan rel a herh. Cunglei thlarau ral teinak minung a si. Nain Kan ton lio ah ding tein lamhruaitu Baibal thiang a si caah Khrihfa mi hna nih Baibal in tlai u sih. Khrihfa. si lo. Baibal cu Pathian ṭhawnnak nih a thawtmi le thluachuah a pekmi an si. Zumtu kan ca rosung a si. Al kho lomi Pathian bia thli a telnak kan hmuh khawhnak a si caah Pathian sinin thazaang thar kan hmuh nakhnga Baibal hi rel zungzal u sih. Khrihfami hna nih cun Pathian ṭhatnak kan hngalhnak Baibal hi kan rel a herh. Chunglei thlarau ral teinak nung a si. Nain kan ton lio ah ding tein lamhruaitu Baibal thiang a si caah Khrihfami hna nih Baibal i tlai u sih. Bawipa hming thangṭhat ko seh. Bawi Khrih ah dawtmi nulepa ulenau hna, thong nih le kum 20 January thla i a donghnak Zatpani Bawipa thawhṭhan ni ah Pathian bia inn thiang chungah hi bantuk tein hmunkhat tein Pathian kan thangṭhat khawh caah hmasa bik ah Pathian a min kan thangṭhat. Nan dihlak cungah kan i lawm. Bawipa nih thluachuahnak he in umpi ko hna seh tiah kan Bawipa Jesuh Khrih min in nan kut tlaipu tein nan sinah lawmhnak bia chim ka duhmi kha a si. Nizan ah zing suimilam 10 in zanlei suimilam 5 le cheu tiang a vui za le vui thumnak chat kongsil meeting kan tuah i Bawipa nih a kan umpi tluang tein kan tuah khawh caah thla a kan campiaktu nan dihlak cungah kan i lawm. Bawipa sunpar lianngannak tukum chungah a lang hrimhrim lai ti kha zumhnak kan meeting tuahnak chung tein kan hmuhmi kha a si. Thong nih le kum 20 chung i rian kan ṭuan hnga dingmi minung pakhat lawng nih ṭuan khawh a si lo. Kan zapi te sining i hrawm in Pathian sinah thlacam bu tein Pathian thangṭhat bu tein rian kan ṭuan lawngah Bawipa sunpar lianngannak a lang ding kha a si i thong nih le kum 20 chung i kan rianṭuan ding vialte Pathian sinah kan i pekchanh bantuk tein kan dihlak rianṭuan hna u sih law chungkhar kip sinah thong nih le kum 20 i kan rianṭuan dingmi program vialte nan sinah pek kan i zuam lai. Cucu nan inn ah ṭha tein nan tar lai vanpang ah. Tuthla chungah zei rian dah kan ngei? Tuzat chung te ah zei program dah kan ngei ti kha i zoh bu tein Khrihfabu he hmunkhat te ah Pathian caah rianṭuan hna u sih tiah sawm ṭhan kan duhmi te kha a si. Kan mission rianṭuannak zong Bawipa nih nihin ni tiang lam a kan hruai. Atu lio kan mission field director a simi Reverend Caw Peng zong kan sin te ah a vun phan kho. Anih hi kum li a ṭuan cang. Cucaah cun thong nih le kum 20 in mission field director rianṭuan dingah kan pastor chung tein Pastor Moni Thun Church Council meeting nih ṭuanvo pek ṭhanmi te kha a si i amah caah hmaizarh zarhpini ah Pathian sinah pekchanhnak kan ngei ṭhan te lai. Kan mission rianṭuannak kan zapi te nih hmunkhat te ah kan ṭuan caah hi vialte kan ṭuan khawhmi kha a si. Kum 24 kan ting cang. Mai kum ah kum 25 tlinnak Silver Jubilee zong kan mission field chung i kan headquarter Badan ah tuah ding te kha kan si. Christmas caan chung te ah a si. Tlamtling tein kan tuah khawh nakhnga thlacamnak tein i bawm cio hna u sih tiah sawm kan duhmi kha a si. Kan Khrihfabu ah fellowship rianṭuannak a biapi ngai. Nubu rianṭuannak, mino rianṭuannak, pabu rianṭuannak tiin kan ngei i nihin ni tiang an cawl an cangh khawhmi te hi kan dihlak thazaang kan pek ruang te ah a si. Tukum chung zongah kan nule hna rianṭuannak ah siseh, kan mino kan fale hna rianṭuannak ah siseh, cun pabu kan pale hna rianṭuannak ah siseh, thazaang pe cio hna u si tiah nan sin te ah sawm kan in duhmi kha a si. Kan Khrihfabu chungah lakhu rianṭuannak a um, tualleng rianṭuannak a um, CE lei in rianṭuannak a um, cu vialte zong tlamtling tein kan tuah khawh nakhnga kan dihlak thazaang chuah kan hau. Cu chung te ah Sunday Church School rianṭuannak hi a biapi ngaimi te kha a si. Kan fale hna, kan naule hna, kan dihlak biakinn thiang chungah an chuah khawh nakhnga CE siasiama te tukum chungah biatak tein thazaang kan chuahpiak hram ko law nu le pa zong nih thazaang chuah chin tein kan fale kan tule hna zatpani zingkhat te hika biakinn thiang chungah an phan khawh nakhnga hmunkhat tein thazaang chuahṭi hna u sih tiah nan sin te ah sawm kan in duhmi kha a si. Kan Khrihfabu chungah kan i bochanmi kan kan fale hna tukum chung zongah CE siasiama dirhmun tein pum nan i pek ṭhan khawh nakhnga zong Khrihfabu in sawm ṭhan kan duhmi te kha a si. Nan i manh lomi kan thei ko, caan nan ngei lomi kan thei ko, sihmanhsehlaw Bawipa ca a si tiin nan naule nan fale hna Pathian nunnak chungin an ṭhan khawh nakhnga thazaang kan chuahpiak hram ko u tiah sawm kan in duhmi keimah zong tukum in Sunday Church School saya pakhat ah ka dir ve cang lai i makhakha a si i cucaah cun hi Sunday Church School kan fale kan naule hna cawnpiak ṭhithruainak te ah thazaang biatak te chuah chin hna u sih tiah sawm kan in duh ṭhanmi kha a si. Kan khuaia kan fale nan cungah kan i lawm. Tukum chung zongah biatak tein thazaang kan chuahpiak hram ko u law HBC Khrihfabu i kan mui kan i dawhnak a langhnak bik cu kan khuaia dirhmun tein caan kan hmanmi te kha a si. Tukum chung zongah program tampi nan ngei tlamtling tein Khrihfabu Pathian sunpar lianngannak a lang khawh nakhnga nan nunnak dihlak pekchan in caan kan man piak hram ko u tiah sawm ṭhan kan duhmi te kha a si. Lunglawmhnak chim ahcun a tam ngaingai. Cucaah cun cu bia sisehlaw kan sin te ah CBM Revival Team kan fale hna an um lio te kha a si. I group 10 a si i minung paruk a si ko nain Paletwa lei ah kal ding kha tu lio i Paletwa cu a dai lo caah khan an kal khawh lo i kan fanu pakhat kan sin te ah a vun fonhmi te kha a si. Sang le veng ah caan an hman lio te atu hi Dawhlun sang ah an hman lio te kha a si. I thaizing tiang an hman rih lai. Mah dih in Pidawta sang lei ah a si lai. Pidawta sang lei a dih in zing ah Dawthar sang zanlei ah Kanan veng sinah caan an hman lai i cu dih in Cinkhua lei ah kal ding te kha a si. Kan fale nan cungah kan i lawm. Khrihfabu nih thla kan in campiak. Khrihfabu chung te ah nan ṭhut nan dirnak caan nan hmannak chung te ah Bawipa nih in hmang chin ko hna seh ti kha lunglawmhnak in nan sin te ah vun langhter kan duhmi te kha a si. Hmaizarh hi HBC Mino Sunday tiin kan mino kan fale hna caan an man lai. Zing pum ah caan an hman lai. Zan zongah Pathian biakinn thiang chung te ah caan an hman lai. Nulepa nih thazaang pek kan hau. Kan fale hna thazaang an ngeih khawh nakhnga nulepa thazaang pek kan hau ti kha nan sin te ah sawm kan in duhmi kha a si. Cun kan mino kan fale hna an rian ṭuannak ding caah thaizing thawk tein chungkhar kip sinah cabawm a kan phawp te lai. Cu cabawm cu mino kan fale hna rianṭuannak ding caah Khrihfabu nih kum khat ah voikhat te cucu thazaang kan chuahmi te kha a si. Kan fale hna cabawm a kan phawt tikah lunglawm tein cohlang hna u silaw a kan kholh ṭhan tik zongah lunglawmhnak tein cabawm chung te ah khan cabawm chung te ah khan Pathian nih thluachuah a kan pekmi kan rianṭuannak chung tein pekchanh hna u si tiah nan sin te ah sawm kan in duhmi kha a si i Nithaizing thawngṭha chimtu in caan a kan hmanpiaktu ding CCU kan president cungah kan i lawm. Cun kan pastor hna, cun kan naunu Esther, Stella cung zongah kan i lawm. Hla a kan sapiaktu hlaremh, cun church choir nan dihlak cung zongah kan i lawm ti kha lunglawmhnak vun langhter kan duhmi te kha a si. Bawipa nih thluachuah in pe cio ko hna seh. Chun hnu pumhnak ka vun thenh ta lai. Chun hnu pumhnak pumhnak in Reverend Paul Tum Ceu te na si lai, Dawrhlun sang si te lai, Thawngṭha chimtu Reverend Biak Hlei Cung rak si te lai. Laremh pakhatnak Farhnem Sung Pi Farhnem Sung le Hawilen rak si te lai. Hlaremh pahnihnak Cazi nu le Hawilen rak si te lai. Hlaremh pathumnak Ni Ṭhai nu le Hawilen rak si te lai. Solo Nancy nu rak si lai. Zohlo Bible chim Dawt Bik Cem nu rak si te lai. Sangzan pumhnak in Dawrhlun sang sangzan pumhnak in nuam nuam pa ti na si lai. Caan hmangtu CBM an rak si te lai. Pidawta lamchak pumhnak in Pi Ngun Cin aa hlei nu tein rak si lai i thawngṭha chimtu Sia Siang Ui Thang rak si te lai. Sia Siang Ui Thang rak si te lai. Cun ABM sang pumhnak in Siang nu te na rak si te lai i thawngṭha chimtu Reverend Ngun Cung rak si te lai. Mucu sang sangzan pumhnak in Pu Zam Kio te na si te lai i thawngṭha chimtu Pastor Cing Kho Ciang a rak si te lai. Kuatit sang sangzan pumhnak in Sia Thawng Cung Nung te inn ah si lai i thawngṭha chimtu Pu Chit Mawng a rak si te lai. Cun Palakat sang zan pumhnak in Tintin Nu te inn ah si lai i thawngṭha chim Pi Marian a rak si te lai. Cun Palak Len sang sangzan pumhnak in Khinkhin Nu te inn ah si lai i thawngṭha chimtu Pastor Dr. Siang Chin Tial a rak si te lai. Cucu sangzan pumhnak a rak si lai i Cun tuchun pum dih in Sangkip Mino Center Sangkip Mino EC vialte kha chikkhat te khuia ṭhutnak ah nan rak tan ta nak lai. Hika hmun hin thawng ka rak in thenh hna. Nubu thawngthanh Bukip fonh nubu thlacamnak ani February thla ni khat ni hmai zarhzarh tani a si te lai. A hmun HBC kanmah biakinn ah a si lai. A caan sumlam pakua in thok a si te lai. Cun Pidota sang thawngthanh thla ni 28 CBM program in Pidota sang ah CBM fanau hna phan ding an si caah hika hmun ah khan thla ni 28 zan in pum a um lai. Pumnak in Pu Hrang Tin Lian den ah rak si te lai. Pidota sang sangkip tampi nan rak chuah khawhnak lai hika in ṭuanvo ngeitu nih thawng an in thenh hna. Cun vahnak program te kha thla ni 28 zingka kha lamchak lei an vak lai i zanlei kha lamthlang lei an vak te lai timi te kha hika hin ṭuanvo ngeitu nih thawng an in thenh hna. Cucun hnih ni zan in Pidota sang a pumh lai timi te kha ṭuanvo ngeitu nih in thenh hna. Kan i lawm. Thank. Dawtnak le velngeihnak in a khatmi cungnung bik kan biakmi kan Bawipa kan Pathian, damnak ṭhawnnak na kan pek, na kan dawt, na kan zaangfah tuk ruangah tuzing caan zongah a thar in na biakinn thiang chungah ra in na ke hram ah kun in Bawipa Pathian nangmah cu sang ah thlorh in kan in biak kan in thangṭhat i na hmai ah kun in toidor ten hmunkhat ten thlacam ṭinak caan ṭha zong a thar in kan hmuh khawh caah lunglawmnak tampi kan ngei. Na min kan in thangṭhat ko. Kan biakmi kan Bawipa kan Pathian na hmaika kan rak chuak cio tikah kan minung sinak nih kan tlam a tling a tlam tling lo, kan sual kan palhnak le kan tlamtlin lonak tampi a um. Cu vialte zong hi Bawipa tuzing caan ah rak kan ngaithiam ṭhan ko tiah hin na sinah hal in thla kan cam. Kan biakmi kan Bawipa kan Pathian nikhat hnu nikhat kan nunnak hi nangmah nih lam na kan hruai i kum hlun chung zong nangmah na kan umpi kum thar chung zongah Bawipa dong zarh tiang lam na kan hruainak cungah hin lunglawmnak tampi kan ngei. Kum hlun chungah na kan dawt i lam na kan hruai bantukin kum thar chung zongah Bawipa Pathian kan nunnak kan zeizong vialte hi na sinah pekin Bawipa nangmah mi hman kan rak si khawhnak dingah nangmah na duhnak kha kan duhnak ngan bik ah chiah in nunzia kan thiam chin khawhnak dingah le sullam ngei tein nunnak caan zong pehzulh tein a hmang khotu nun thianhlimnak in nunnak caan te zong a hmang khotu kan rak si khawh cionak ding zong hi kan duh caah hin nangmah nih kan zaangfah law kan nunnak hi a ṭha bik in lam kan hruai cio ko tiah na sinah hin thla kan cam. Kan Church Council meeting pi zong tlamtling tein kan tuah khawh caah hin Bawipa na sinah lunglawmnak tampi kan ngei. Cheuhra cheukhat kan i tinhmi zong tlamtling tein Bawipa nangmah na hmaika kan rak chuah khawh cio caah lunglawmnak tampi hi kan ngei. Kum thar chungah Bawipa kan i tinhmi program tampi kan suai ṭhan. Bawipa cu vialte zong kum hlun chungah na kan dawt na kan zaangfah i kum thar chung zongah hin nangmah nih kan zaangfah ṭhan law nangmah nih lam kan hruai ṭhan law cuticun kan program zong Bawipa Pathian tlamtling tein a dotdot in tluang tein a lamkip in ṭhanchonak ding caah thazaang nunnak ruahnak zeizong vialte a pe khotu kan rak si khawh ṭhannak ding zong nangmah nih hin kan hmang ṭhan in kan nunnak vialte zong hi lam kan hruai cio ko tiah na sinah hin thla kan cam. Chungkhar zong nih siseh ngandamnak a um i daihnak remnak a um i kan chungkhar zong hi nangmah nih kan uk ṭhan law cuticun nupi papi zong nih siseh fanu le fapa zong nih siseh kan zapi tein Bawipa Pathian lunglawm tein tukum chung zongah hin Bawipa nangmah na duhnak kha kan duhnak ngan bik sang bik ah chia in nunzia kan thiam i thil ṭha tampi a ruat i a tuah khotu kan rak si i Bawipa Pathian nangmah lunglawmhnak a tlinter khotu kan rak si khawh cionak ding zong Bawipa Pathian chungkhar kip kan nunnak zong hi Bawipa nangmah nih kan hmang ṭhan ko thluachuah zong a thar in kan pe cio ko hna tiah hin na sinah hin thla kan cam. Cun Bawipa kan Pathian a tuah kan Khrihfabu pi chungah pastor te vialte siseh zung rian ṭuantu vialte zong siseh Bawipa Pathian Khrihfa upa zong siseh nu upa zong siseh pa bu zong siseh mino zong siseh church school cawnpiaktu siasiama vialte zong siseh Bawipa Pathian tukum chungah nangmah nih hin kan hmang ṭhan law sang le veng i hruaitu vialte zong hi Bawipa Pathian nangmah nih hin kan hmang ṭhan law chungkhar kip zong hi Bawipa nangmah nih kan hmang ṭhan law cuticun lungrual tein Bawipa Nannih pakhat le pakhat i do law lungrual tein um u law cuticun mi vialte nih ka zultu taktak a si ti an in hngalh lai tiah na kan cawnpiakmi nunning bantuk tein zultu ṭha zultu taktak le Khrihfa hruaitu ṭha taktak in tukum chungah kan nunnak in tuahsernak in a langhter khotu kan rak si khawhnak ding zong Bawipa Pathian nangmah nih hin kan zaangfah ko tiah na sinah thla kan cam. Tukum ah kan tlangtar ti thuhnak lei ah tiah catlang kan rak tar bantukin thuk chin kau chin in Bawipa Pathian nangmah caah pumpek in rian a ṭuan khotu zong kan si khawhnak ding le a chimrel khotu zong kan si khawhnak ding le a ruat khotu zong kan si khawhnak ding zongah siseh peknak lei zongah a pe khotu kan si khawhnak ding zongah siseh thil ṭha tuahnak lei zongah siseh Bawipa Pathian tampi Bawipa a tuah khotu kan si khawhnak ding zong Bawipa Pathian nangmah nih hin nikum nakin tukum chungah hin a let tampi in nangmah caah hin Bawipa hmur le ka lawng in si loin tuahsernak taktak in kan nunnak in nangmah duhnak a tlinter khotu kan rak si khawhnak ding zong nangmah nih kan zaangfah cio ko tiah na sinah hin thla kan cam. Bawipa atu lio ah hin CBM palai na fale zong Bawipa kan sinah an rak phan kan i lawm. Dam le lawm tein kaa kip hmun kip ah an kalnak ah nangmah nih na hmannak cungah kan i lawm. Pum an pek bantukin nangmah nih na hman hna bantukin tukforh hnanoknak dawnkhannak zeizong vialte nangmah nih teipiak hna law dam ngandam lunglawm tein thawngṭha an chim an phuannak hla an saknak ah thla an camnak ah inn chungkhar kip an va luhnak ah Bawipa nangmah nih hin rak hmang cio hna law a dongh tiang in pumpek in ṭha tein rian an ṭuanṭi khawhnak rian an ṭuan khawhnak dingah le an kal an um khawhnak dingah Bawipa nangmah nih hin rak hmang hna law Bawipa Pathian thluachuah zong pumpak pakhat cio a thar in ṭhumthlak cio ko hna tiah hin thla kan cam. Kan Khrihfa an um chung zongah hin lunglawm tein hnangam tein sarem tein dai tein ṭha tein Bawipa Pathian caan ṭha zong an hman khawhnak dingah Bawipa nangmah nih hin rak zaangfah cio in thluachuah zong pe cio ko hna ti zong an ca hin thla kan rak cam. Bawipa kan Pathian kan Khrihfabu pi chungah atu lio ah damlomi zong tampi an um. Damlomi vialte zong nih damnak tuan ah an hmuh khawh ṭhannak dingah nangmah nih an i thlopbulnak cung cio ah rak zaangfah cio hna law damnak tlamtling thluachuah pe dih cio ko hna ti zong thla kan campiak hna. Thong a tlami vialte zong damnak ṭhawnnak pe hna law thonginn an um chungah nangmah he pehtlaih in thazaang thar an lak i Bawipa Pathian lunglawm tein ngandam tein thonginn in an chuah khawh ṭhannak ding zong an ca hin thla kan rak campiak. Cun Bawipa retheimi thilritmi lungretheimi vialte zong Bawipa hnangamnak le daihnak lunglawmhnak in an nunnak hi thlenpiak hna law cuticun nangmah he pehtlaih in thazaang thar an lak khawh cionak dingah an nunnak vialte hi na sinah kan in ap i lamhruai cio hna thluachuah zong pe dih cio ko hna tiah hin thla kan campiak hna. Kan Khrihfabu ah daihnak remnak a um i sang le veng zongah daihnak le remnak a um i pawcawmnak kip ah rian kan ṭuannak cung cio zongah nangmah nih na kan bawmh i thluachuahnak kan phu kan tawk loin na kan donter na kan charter bantukin tukum chung zongah chungkhar le pumpak kan rianṭuannak ah damnak ṭhawnnak hi kan pe cio law Bawipa Pathian a ṭuan khotu a kawl khotu kan rak si i na thluachuahnak zong a dong a char khotu kan rak si khawh cionak ding zong nangmah nih kan zaangfah cio ko tiah zong hi na sinah hin thla kan rak cam ṭhan. Cu lawng si loin Bawipa kan Pathian kan fale vialte zong nih hin nangmah dawtnak hngal bu tein nunnak caan an hman i Bawipa Pathian nunzia an thiam i ca cawngmi vialte zong nih tukum an cacawnnak kum ah teinak onnak zong an hmuh khawh cionak ding zong kan fale vialte zong hi Bawipa thluachuah kan pekpiak cio ko hna ti zong fale vialte ca zongah thla kan cam. Nutung patung vialte zong nih innchungkhar ṭha tein a zohkhenh khotu kan rak si khawh cionak ding zong fale tete zong ṭha tein a zohkhenh khotu kan rak si khawh cionak ding zong Bawipa nangmah nih fim kan chimh law kan hngalh theih khawh lomi hngalh khawh lomi zong theih khawhnak hngalh khawhnak in hmailei ah hin Bawipa lam kan hruai cio ko tiah hin na sinah hin thla kan cam. Kum 70 le kum nga cung a simi kan nu kan pa kan pi le kan pu vialte zong nihin ni tiang damnak ṭhawnnak hin na pek hna kan i lawm. Damnak ṭhawnnak nun khuasaunak laksawng kan pekpiak cio hna law Bawipa Pathian chun mang ṭhaṭha kan manhpiaktu ruahnak lungthin ṭha kan cheuhtu le thla kan campiaktu kan nu le kan pa dirhmun ah saupi a kan nunpi khawhnak dingah lunglawm tein caan ṭha zong a hmang khotu nu le pa dirhmun ah an dir khawh cionak ding zong nu le pa vialte ca zongah thla kan campiak hna. Bawipa Pathian tuzing caan ah hin Bawipa na fapa in zong kan sinah thawngṭha chim dingah na rak thlahnak cungah kan i lawm. Tuzing ah thawngṭha a chimnak cungah nangmah nih rak hmang law thluachuah rak pe hram. Kannih vialte zong na kan dawtnak cungah lunglawmnak chim bu in a tangmi kan nunnak vialte zong na sinah ap ṭhan in Khamtu Jesuh Khrih min pakhat lawng bochan in na sinah zaangfal in thla kan cam Bawipa kan Pathian. Amen. Cu a ding i aa dong kho lo. khamh an si lai. Sihmanhsehlaw an zumh lo ahcun zeitindah a min cu an auh khawh lai? Cun bia kha an theih lo ahcun zeitindah an zumh khawh lai? Cun bia cu chim a si lo ahcun zeitindah theih an theih khawh lai? Cun lamkaltu hna kha an thlah hna lo ahcun zeitindah bia cu thanh a si khawh lai? Cucaah zumhnak cu bia theihnak thawng khan a um i bia cu Khrih kong chimnak thawng khan a um. Kan zapi thla kan cam hna lai. Van le vawlei a ser i a sermi vialte cungah dawtnak a ngeimi kan Pathian na min thiang thangṭha ko seh. Na kan dawtnak cungah lawmhnak bia kan chim. Maw Bawipa ka Pathian, Calvary tlang i na thi le na nunnak a luangmi vialte kha mi vialte nih co hna sehlaw khamhnak hmu hna seh tiin na kan duhpiak. Cucaah cun maw Bawipa vawleicung khuazakip ah va kal u law ka thawngṭha kha va chim hna u. Pa le Fapa le Thiang Thlarau min in tipilnak va pe hna u. Na kan timi rian kha kan i HBC zong nih maw Bawipa ka Pathian kan miphun hawi a simi Asu chin lei ah khan kan ṭuan i kum 20 le kum li chung a si cang. Maw Bawipa kum 20 le kum li chung rian kan ṭuannak kan zoh tikah cun kan tha a chia ngai ko. Zei ruangah ti ahcun maw Bawipa ka Pathian aw kan kan ruah tluk in le maw Bawipa tangka a dih tluk hin maw Bawipa ka Pathian aw kan riantuannak hi a tlam a tling lo ti kan hmuh tikah hin kan tha a chiatnak a si. Sihmanhsehlaw maw Bawipa ka Pathian hi rian hi nangmah nih naa timhmi rian a si caah nangmah na ṭhawnnak, na sunparnak, na lianhngannak tu langhter law hi rian hi maw Bawipa ka Pathian cat lo tein kan ṭuan khawh nakhnga nangmah kan in sawm ṭhan. Maw Bawipa hi kan miphun hawi hna sinah hin thawngṭha kan chim tikah hin maw Bawipa ka Pathian bochan awk a tlakmi zong an um ko lai. Maw Bawipa ka Pathian aw mifim mithiam zong an um ko lai. Khi tikah khan nangmah nih mifim mithiam le bochan awk a tlakmi maw Bawipa ka Pathian minung pahnih pathum chungah rian a ṭuan ahcun hi kan miphun hawi sinah hin ceunak a phan ko lai timi hi ruahchannak kan ngei. Cucaah cun maw Bawipa tuzing hna zong ah hin hi rianṭuannak caah hin tiin zumtu pumpak pakhat cio nih an kut i an i hummi maw Bawipa ka Pathian thawhlawm cu nangmah kut thiang ah kan rak put ṭhan cang. Maw Bawipa hi thawhlawm hi nangmah nih maw Bawipa ka Pathian thlua kan chuahpiak law rian nganpi a ṭuan khotu si dingin nangmah nih maw Bawipa ka Pathian na ṭhawnnak chuah hram ko tiah kan in sawm. Ka Pa ka Pathian atu ah maw Bawipa ka Pathian Reverend Ca Peng cu kan sinah a kir cang lai i maw Bawipa kan fapa Ṭhunṭhun a kal ṭhan tik zongah ṭhunṭhun zong nangmah nih maw Bawipa taksa thinlung thlarau damnak kan pekpiak in maw Bawipa ka Pathian na bia le na biatak a phuanmi le na biatak a ṭuanmi cungah hin nangmah ṭhawnnak he umpi hram ko tiah kan in nawl. Tuza tuzing caan ah hin ka Pa ka Pathian aw CBM maw Bawipa ka Pathian palai pawl zong kan sinah a um lio an um lio te a si. Maw Bawipa ka Pathian hi rianṭuannak ah hin maw Bawipa pumpeknak in an kal tikah maw Bawipa a tlamtlin lonak caan zong a um ko lai. Maw Bawipa zawtnak fahnak an inn caan zong um ko lai nangmah tu nih umpi hna lamhruai hna law maw Bawipa an phanhnak kip le an kalnak kip ah na ṭhawnnak le na sunparnak he Bawipa ka Pathian umpi ko sawh hna tiah kan in nawl. Tuzing ah maw Bawipa ka Pathian mission rianṭuannak caah tiin maw Bawipa ka Pathian thawhlawm le a petu hna nunnak ah nangmah i phuang hram ko tiah a kan khamhtu Jesuh min in na sinah thla ka cam ka Pa ka Pathian nung. Zapi diar in chawnghlang nambar 40 luat hna usih. Khrihfa rianṭuannak Bawipa min a aumi paoh cu khamh an si lai. Cathiang nih thawngṭha a chimtu hna ke cu a va dawh dah a ti bantuk khan a si taktak. Cucaah zumhnak cu bia theihnak thawng khan a um i bia cu. Vailamtahnak i Khrih a thihnak kong hi a tlau lio lengmangmi hna caah cun pakpalawng bia a si ko, sihmanhsehlaw khamh lio lengmangmi hna kannih caah cun Pathian hmual a si. Cucu zeitindah a hung si ti ahcun Thawngṭha nih cun Pathian nih zeitindah minung kha amah he a remter hna ti kha a langhter i Cathiang nih zumhnak thawngin Pathian he aa remmi cu an nung lai a ti bang khan Pathian he i remnak cu a hram in a dongh tiang zumhnak thawngin a si. Tuzing caan ah tu bantukin caan ka hmuh caah kai lawm ko. Kum thar kan ti lai cu nizan general meeting hnu in a voikhatnak a si i a ngaingai ahcun kan senior pastor nih hin amah nih caan hmang selaw ai dawh bik ding a si nain caan an ka voh caah lunglawmhnak tampi ka ngei. I thawng ka rak theih lio ah hin ka rak i timhlamhmi hi a dang a um. Sihmanhsehlaw nizan ah tithuhnak lei ah ti a si caah mah zawn te kha ka vun rel ta lai. Luka thawngṭha ngan panga a hme pali chung ka vun rel hmasa lai. A thunak deuh ah khin hei i thawn law na sur kha hei chep. Cun a hme pahranak ṭih hlah, atu cu mi na tlai cang lai, a ti. Cun Korin cakuat ukkhatnak a ngan pahnih a hme pahra. Korin cakuat ukkhatnak a ngan pahnih a hme pahra. Cucu Thlarau in Pathian nih kan sinah a phuan. Zeitintiah Thlarau nih cun zeizong vialte Pathian ruahnak thuk hmanh a kherhhlai dih. Thank you. Ka lawm ko. Khuai ah a kan sakpiaktu kan fale zong, group song zong, solo a si ah kan caan hi kan pumh caan hi suimilam pahra in 12 tiang a si ahcun a biapi deuhdeuh kha ai lim cang i a biapi lomi minute 15 ca hi a tang tinak si. Hi zong hi tithuhnak lei ah timi kan caan hman ding kha adjust tuah kan hau ti a langhter. Kan relmi cathiang hi a hmun cu Galilee rili tili an ti i Gennesaret ti zong in a cheu nih an au i Tiberias ti zong in an ti i mengthum hrawng a kau i mengriat hrawng a saumi a si. A thuhnak bik hi pe 140 hrawng, 141 hrawng a thuk an ti i hiti hei vel ah hin hika hin lungpi can hrawng khi 30 le meng hnih hrawng hi hiti vel ah chu hman a si an ti. A caan kan chim ah hin cun zingka asinain an sining le Lailei kan sining in chim ahcun lo lam tlun caan si. Zeicahtiah tiah ngatlai pawl hi rian an ṭuan. Phundang in kan chim si cun lo an kal an pawcawmnak caah zan khuadei sur an chep. Annih lo lam tlun caan cu dei lei ah a si, zing lei ah. America lei khoika lei maw second shift a ṭuanmi an lo. I cucu si. Lo lam an tlung. Asinain zingka a si. Cu ahcun an sur an ṭawl len ko i hmunthur ai tenhmi ṭukṭak kan hei ti si lai cu. Cu ahcun Bawi Jesuh Khrih nih thawngṭha a chimhnak zatlan te kha a si. I hi ah hin mi tampi nih an ngaih i Andru le Peter sur an ṭawl lio ah khan Bawi Jesuh Khrih thawngṭha a chimh a vun lim khan tithuhnak lei an lawng ka hei ṭhial deuh ti i an vun i tinak khi a si. Kan Bawipa Jesuh Khrih hika ai thawk hmasanak bikmi cu Pathian bia a chim ti si. Amah Bawi Jesuh Khrih bak nih Pathian bia a chim. Pathian bia ti hi maka hin Makra thawngṭha voi khat, Johan thawngṭha bia ah voi khat lawng a um i Luka chungah hin voi li Bawi Jesuh Khrih nih thawngṭha bia a chimnak timi Pathian thawngṭha bia ti si loin Pathian bia ti hi a um ti khi kan hmuh. Kan tlangtar hi tithunak lei ah ti a si caah a thuk ti tu hin vun kal ta u sih law. Kan relmi ah hin a thuk timi hi phun hnih in kan hmuh. Pakhat cu hmunhma a thuk timi kha le pakhat cu thil thuk, ruahnak thuk, Pathian biathuk hei ti phun khi a si. I Jesuh nih Simon kha Peter kha tithunak le na lawng ka hei ṭhial tiah a ti tikah hin nawl pek a si. Na duh zong a ṭhial, duh lo zong a ṭhial tinak khan khi si. E, zeitindah na ruah ti ruahnak hal a um lo. A tawinak in kan vun chim a si ahcun cucu zei khi dah a va si hnga ti tikah hin thawngṭha bia a si lomi thil tinak thil tuah ningcang zong khi ai tel pah caah ka vun chim ko lai i ka siaherhmi kha a ngaihzia tu thiam u si law. Kan hnulei kha Rengkun ah sibawi sinah ka vai piah. Si cu ne tuai chu si la a ka ti. Ka vun lehmi cu masih ta si ka ti. Ti duhmi cu Hakha sibawi nih an ka check tikah khan thithlum zunthlum ti bantuk na ngei ngaingai lo nain nan kum zong upa nan panh caah a thlum a almi hi naa ralring deuh lai an ka ti ee ti khin ka ti. Cucun kaa fiang hei ti phun khin a vun ka zoh ṭhan. Kan nunning ah hin Laimi kan si ah atu i ka vun ti bantuk cun ngei pah ngei lo pah timi hi pah hi a tam ngaite. I zei thil paoh ah hin thei pah thei lo pah hngal pah hngal lo pah thiam pah thiam lo pah duh pah duh pah lo pah zuam pah zuam lo pah a zei paoh hi i thelh khawh fawn. A ngaingai kha zei kha vun pemh lo ti hrawnghrang khi zumhnak kongkau zongah zei lei paoh zongah hin kan um i zeicahdah tiah engineer hmu ci thangthang pe ta pa te nakin kan khua pawl le tama pawl lar chan hi si cu kan chan hi cu bantuk khin kan um. Biaknak lei zong ah cuti cun kan um i mah zawn te ah hin tithutnak lei ah timi hi sullam a ngei ngai rua ti hin ka vun tuak. I nihin kan vawlei ah hin fimnak le thiamnak cu kan duh zongah duh lo zongah thiam lo le vei ah hngal lo ah a si kho lo bakmi thil hi an um. Cuti ka ti tikah kan dihlak nih hin catang sangpi MAIA tiang kan cawng lai ti khi kan cawng kho dih lai ti khi a si hlei lo. America zong nih an awng dih hlei lo. Sihmanhsehlaw thil kal ning nih hin khi a ti meisei tal kan thiam lo ahcun a si kho lomi khi an um ve. Tahchunhnak ah ngakchia cu amah te aa fimtawl khawh lo caah diaper te zong hei dan piak a si ko. Cu bantuk cun rian kan ṭuannak ah hin a hi te tal thiam lo ahcun a si kho lo meisei ti chan nih a kalpimi a um i cucu kannih nih tithuhnak lei ah kan timi ah hin paih zuam in a kan zuamtu Bawi Jesuh Khrih nih a kan fialmi hi si dara maw ka ti. Cucu zei dah si tiah office in kan chim a si ahcun paperless office asilole paper free office an ti i catlap hmuh khawhmi hi bantuk catlap hi hmang lo in digital in internet in cyber in office i rianṭuan chin chin a si. Phundang in kan chim si ahcun a hakmi thil hiti hmuh khawhmi hard copy an timi hin hmuh khawh lomi soft copy hmuh khawh lomi si loin cuaithlai awk a ṭha lo i seh chung i a lang hiti kan vun hmuh khawhmi phun khi soft copy phun in rianṭuan hi a si cang. Cucu biatak tein kannih Laimi nih tithuknak lei ah kan kalnak a herhnak a si rua tiah ka ruah. Zeicahdah tiah cazin te hna, zungfal te hna zong hi Rangkun hrawng i passport kan soknak i an chiah bang khan bawr i tomtom khan kudawng tlum lo i cak ku i chiah chan zong khi a si ti lo zung zong ah hin. Cucaah kha pawl kha kannih HBC zong nih tithuhnak lei ah kan kalnak a herhnak a si hnga maw ti zong khi ka ruat. Cun pehtlaihnak zong ah hin hlan lio ah Pentagon lawng nih America mifim pawl lawng nih an hmanmi kha zapi sinah a hung phan i kan ṭhut ṭhu hmun hin vawlei hi kan cungah kan rualchan cingla le kan hawikom zong hei chawnh khawh muihmuh in chawnh khawh a si cang. Cacawn zong ah hin online tampi a um. Thawngṭha chim zong ah hin online lawng tein an i tuah. Cu tikah mission rian kan ṭuan tik zong ah hin ministry kan ṭuan tik zong ah hin internet ministry hi a tuah lomi cu khuate lei electric a umnak lonak hei ti bantuk dah ti lo cu tuah lo phung a si lo mah hi. Ṭhawngcha sang an nawnmi pakhat nih internet ministry tuah lo cu tuah lo phung a si lo. Mission ka kal lai ti Bible ca i ken lo he ai lo ko lai. Atu kan chan ahcun. Zeicahdah tiah nihin ah hin Pathian zaangfahnak in minung thong hnih thong thum member te kan si nain ai pum hi zeizat dah kan si hnga? Pum zuam lo i ai pum lo zong cu an um lai, khualtlawng lamlit an um lai, a ngan a dam lomi an um lai, a ruang tampi a ra lomi an um lai i hi tuchun i kan thangṭhatnak hi hi kan sayapa nih hin a kan thlapiak i hi bantuk hi a ministry hrimhrim khin kan ngeih awk a va si hnga. Kan handphone chung te ah nihin ah kan senior nih pastor mi phung a kan chimmi te kha tiah baska cung zong khin asilole vaidin caan i rianṭuan i vaidin caan te zong ah von ngaih caan te zong khi ti bantuk khi ministry zong khi kan ngeih ding a si tiah ka tuak. Website zong kan ngeih ding a si. Website ngeih lo phung zong a si lo khuapi chungah cun. I cuti ka ti tikah a zei hlei pipa khi a thei bang ti zong khi ti a si men lai nain ka thinlung chung nih a hei hmuhmi kha a si. I tahchunhnak ah kan chan hi a vei tuk hringhran i hi ka in nan ka hmu ko nain hmu sawsawh hmanh in nan i relh ti lo i kha bantuk ah khin kan tar cu mui muichia zong mui dawh in nan kan langhter a ṭha ngai te. Cu bantukin lengkhawm hlabu maw chanthar hla maw kan tar a ṭha taktak. I cu bantukin Cung Hnin Australia ummi Pastor Cung Hnin nih solfa ummi bak hymnbook a kan tar piak. Cucu HBC zong nih kan hman awk a si cang. Hniarlawn hmanh nih an hman cang. Solfa ummi hla kha hi kha tar ding si. I kan nau le nan thiam lo si cun CC zuar kan leng u law Hmung Hmung nih an rawn piak hna lai. Ka chim duhnak cu kan ram hi a sifah lawng a si loin khuaruahnak ah khuaruah ning ah kan sifak. Cuca poinak si. Cozah ṭhalo kan duh lo tiah kan au cio. Asinain cozah nih cun democracy cu vancung khua in maw khoika ah panti lawh in maw a va lawh hnga? Dum i patlun khin maw va tlunh hnga? Tuai khia bantuk khin maw a va khia i lam ah an hun zuar hnga? A si lo cu. Nangmah le keimah nih democracy ram i hngarnak bik pakhat a simi sikan ngeih khin dak ai thok ko cu. Democracy kan cuai kha te kan ti sandah a piami nih khin dakaw zung ah khin phiatlan in nan motor hoi hna license tuah kan duh cu. Cucu zeiti cun dah democracy cu kan si lai? Zeitin cu kan ram cu a dinfel lai? Ralkap tluk hmanh in kan fel lo hi zapi hi. Kan nunning i tuak hmanh usih. Ralkap tluk in sikan kan mah duh paoh i tlon khi democracy a si. Cucu kannih caah singkhaw mu ti thutnak lei tiah khin ka hei ruah. I cu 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 lawng si loin tlawmpal te vun chim ka duh rihmi cu America hrawnghrang i a ummi kan Laimi pawl i an thil tuah ning te kha kan cawn awk a ṭha rua maw ti khi ka lung ah a chuak. Zeicahdah tiah kannih Hakha pi kan si tikah hin khuate lei in kan rak ra. Cun Hakha i kum saupi a um ciami zong khi kan dihlak nih thil kan hngal kho dih lo. Cucaah thawngchak si a ngan deuh paoh hi zei thil paoh ah cuka ahcun rian a lawng, cuka cun ṭekatu an hun cang lai, cuka ahcun cu bantuk cu thil cu a um ti i tarinca zong Hakha khua zong ai rel kho lomi pawl hna caah information an hmuhnak center le ruahnak halnak center pi khi a si awk a si hnga. Cucu a thutnak lei i kan rian pakhat ah ka hei tuah. Thlarau lei in kan vun chim a si ahcun atu thawk in mi na tlai cang lai a ti. Atu thawk in mi na tlai cang lai a ti ah hin a Karik biafang umtu ning ah hin a nung a nung bak in na tlaih lai ti si. A sim phai ah thang na va kam lai i rak na hman lai i mangkhawng nih na nen lai i zulei le vei ah cangon kan foih bantukin a thi in a ruak in na tlai lai tinak a si lo. A nung na bakin na tlaih lai tinak a si i cucu zeiti khin dah a si hnga? Dawtnak in Thawngṭha sur he minung va tlaih ding kha a si ko. An umnak he va kawl ding kha si. Hi ka ah in theihtlei pakhat cu a si ko Bawipa, sihmanhsehlaw zan khuadei kan rak cualmal ko nain kan tlai lo. Sihmanhsehlaw Bawipa nangmah nih va no ti ko u na ti ahcun timi a vun pe ah khan kan ti ko lai ti loin ka kal ko lai, keimah nih ka va vorh ko lai, kan hmang loin a mirang ka rik umtu nih khan ka timi a hman. Chim duhmi cu ṭuannak ah hin cun ka hawi an i thawh lo ah kai thawh lai ti khi si loin keimah i thawh ning ti kha ti thuhnak lei i sim kho mu cu seh. Hika zawn ah hin thil hi a dot tete in kan hmuh. Pakhatnak ah Peter le Simon Peter Bawi Jesuh Khrih an hmuh tikah khan Na lawng kha chikkhat te khat lei ah va vai ṭhawn deuh an ti. Cu ahcun Bawi Jesuh Khrih kha Pathian bia a chim. Phundang in kan chim si ahcun kan Bawipa Jesuh Khrih nih hin Simon Peter i a inn asilole a tilawng ah kha a hman. Hman a duh tikah tlawmpal te a ṭhialter hmasa. A pahnihnak ah tithuhnak ah va kal a ti. Tithuhnak ka sur hi kai ei ṭhek a ti lo. Zudi i bantukin correspondence in na ṭuan lai ti a si lo. Remote control in na control lai ti a si lo. A kal hrimhrim kha va kal tinak si. Phundang in kan chim si ahcun minung kan nunnak ah hin kan dihlak kan zate kan nunnak ah hin thil pipa pakhat maw fimnak lei maw thiamnak lei maw thlarau lei maw zei thil paoh hi kalnak a herh ahcun a hmunhma hrimhrim ah kan ṭhutnak kha kaltak in a hmunhma hrimhrim ah va panh i cu thil cu va ti hauhnak caan khi chim duhnak a si. I a pathumnak tu cu Peter nih sihmanhsehlaw nangmah nawl a si ahcun a vun tinak kha si i a palinak ah cun nga an va tlaih tikah khan Peter nih zeitindah a ti tiah Bawipa ka kaltak ko misual ka si a ti. A rian a fial lio ah khan cun cu ka si e kha ka si e a ti lo. A kal ko, a cheh ko. Sihmanhsehlaw Bawi Jesuh Khrih hi tuk minung maw a si ti a vun theih ah khan cun Bawipa ka kaltak ko tiah a ti i a dotnanak ah cun a tlawmpal ah khan zeizong vialte kaltak in an zulh ti kha a si. U le nau hna, a cu dawtnak ka vun chimmi te ah hin thlarau thazaang a dot tete in kan i lak ning kha a si i kan bia sau lo ding ah ka vun kawm tlang ahcun kan relmi tuanbia hi tilawng rili umnak tilawng kong a si. I minung kan nunnak le Khrihfabu kan sining kan pumpak nunnak hi tilawng in kan tahchunh. Tilawng timi kha tilawng lawng din ding rawl aa tel lo ti bantuk lawnglawng khin ruah lo in mu tilawng timi cu bokkuang lawng a si cu mino pawl khi he timi te khi mu thil dang maw ruat lan ce tilawng hi siseh law Cu kan tilawng, kan nunnak, kan tilawng a mawngtu kan captain cu Bawi Jesuh a si awk a si. A Baibal chung zongah kan hmuhmi pakhat cu zeidah si tiah voikhat cu Bawi Jesuh Khrih a zultu pawl kha tilawng an i cit i rili tiin khatlei va ral ah an va kai lio ah khan A Baibal ca chungah a fiang pahmi cu Bawi Jesuh Khrih nih kha tilawng kha mawng loin zultu hna nih mawngh dawh an si. Asinain Bawi Jesuh Khrih tu kha cu khi khi hnu lei a ki a ken ah phasanza ṭhutnak ah khan a ne a ne kaltak ko. Sihmanhsehlaw thlichia tilet a thawh hnu lawng ah khan maw kan Bawipa tiah khan a ihnak ah an va ṭhangh kha si. Kan thlarau nunnak ah hin voi tampi cu ka sinah Jesuh Khrih a um ko tiah tette kan khaan i a phunphun khin kan ka a thaw ngai cio ko nain kan sinah kan nunnak tilawng i ai cit vemi Bawi Jesuh Khrih kha a ki a ken ah khin dai dipdep tein a ṭhut i kan tilawng kan nunnak kan bawa nunnak tilawng kha amah nih a mawngh ṭung lo ahcun kha Bawi Jesuh Khrih khi dakaw a kal duh lonak ah kan tilawng kha duhfahnak, hakkauhnak, ziarngeihnak timi lam a phunphun ah khan kan mawngh lai cu kanmah nih steering kan tlaih tikah cucu si loin amah Bawi Jesuh Khrih tu kha kan tinbaw i a captain siseh law amah nih a hun mawngh lai i a fiangmi cu tichuhnak a mawngh tengteng lai. Sihmanhsehlaw tichuhnak i a mawngh zongah ṭih a va nun ko zongah dawtnak lam a si lai, zaangfahnak lam a si lai, velngeihnak lam a si lai, dawtnak lam a si lai. I zeitluk tilet le thlichia a hran zongah kan him lai. Jesuh hi a kan zultu ah kan ser ding a si lo. Jesuh nih kan a kan zulh ding a si lo. Kanmah hi Jesuh a zultu ding kan si. Jesuh nih a kan mong ding lam cu ti a thuhnak le a harsatnak lam a si ko a si ko lai nain dawtnak, zaangfahnak, zumhnak, ruahchannak le pumpeknak in a khatmi lam a si. Kan nunnak tilawng hi Jesuh mongter u sih. Jesuh nih a monghmi thil paoh cu zei paoh a si ah a tlam a tling. Cuticun Jesuh zultu kan si kho chinchin lai. Cucu kan caah thawngṭha a si. Lawmhnak tampi ka ngei. Ti thuhnak lei ah kan dihlak kan kal khawhnak hnga Pathian bia in thazaang a lak i hmunkhat te ah thlacam i Pathian thangṭhatmi Pathian fanu fapa kan dihlak nunnak cungah kan Pa Pathian a kan dawtnak, kan Bawipa Jesuh Khrih velngeih zaangfahnak le Thiang Thlarau he i hawikomhnak cu atu le a zungzal dong ti loin um caan cing ko seh.